ngasi sigumba November tarik kuntra akoigi Janata Azim Irabot na Manipur da singtam apunba masigi sakam masigi kai ganaba mahaki meyang da singtam jukko front thaina ama semlam bani ado saba tarik sudi bagi lari sini yaw kai ya khara ek mung da bayaw aduna jukko front si jukko isi bagi Hindustani bagi Bharat ki loni masih United Front haidna masih adum haiba ni masih ki Europe pamdi Bharat na ningkha tamlam daida Bharat awang longpok lamdam masida akhoi sahib singna karingba mokoi gi apamba matungina cinggi awang Bharat ki cinggi lamdam sing ase masih tongan thamning bagumba ma leiba male aduna na phamma sigi koigi naga singgi marupang singda koigi singchi gi lamdam ase koigi Bharat ki ningkha tambadagi lehongna ba masung sahib ki makha da lehongna bagi wafam ma lakhi madu taseng badi Christian state ama sengning bagi sahib na sengning bagi wafam amasung naga leaders singda insinba oiramgani haina mayam nadi haina bani masini yamna moru orisi aduna madugi wafam madu lakho tamdadu maugdasu Manipuri manungsanba maugdasu daihona koi naga national lekhaibama semna naba honarakhi masigi thaurang asi gi matungina aikoigi kaisam thongda yamna koigi singi leader singi oiba chauba koigi hill union nama semna naba thaurang tawrakhi meeting tawkhi madu irabona ek Manipur thorakpa koidringagi manung dani irabot asi koigi kasar ki silet jelda ujig Bangladesh ka uribasi ki silet jelda sahi ahum ner matungda Manipur da changanda duna mahak kasar sahi ahum ma leibane mahagna kasar da leingai dagi elei sidani mahagna party yaugiba communist party yaugiba basung mahagna kasar da vote lepkiba masigi sahi tarugasi Manipur mapanda leirur matungda hek thorpaga sahi tha khargi manungda wafam sing asi tholkhibani matam sida irabona adu argati masidi amuk hanna sing amsung tamgi apunba miya mama matham thamama kaununa ba honaki ado madu koigi hujiki koigi cinema hall bu kare ado dramatic yunena sida hariba masi masida phamki masida hanagi hill union do yawba madugi chairman oiba simre payamama nasingba mayamama hujiki irabona kauribu meeting sida lakhi adungba tiliba miya maduda irabona yamnin thijana iraboti yamna magi kalkar oiba lila drama da yamna phajaba kungang aduda mana ngangki bani haina leikidraba koigi kamret marangthem iborda nongba engonda warisi sakhi duga mada ngangamba wafam sing adu hakna madu puthokjabani aduna masida irabona hairmi base tamasi kaina ba yaroi haibasini ado irabona yam phajana thamgi base top pa irabot ki space edu tongana lagi thap tab mong da ngangi base tainate singa masung tamgi markhida manadaba phijet chakcha ga jumlai kairei da adagi manadaba kaya ama leiba yai koigi dharma da laining lambi da manadaba kaya ama leiba yai madudi manadaba haibaduni madudi difference haibaduni khenaba haibaduni adubu madudagi amuk khare hena magi apamba pamdaba mayamama rajniti gi mongda leibaki magi apamba da ngangnarakpa wafam kayama lakpa yai yetnaba mayam lakpa yai madubu yanaraktaba natraga koigi philosophy da contradiction kawi asumba contradiction na sidi matam punamakta leibani madi universal loiba poni mati aduna masumba contradiction na se masidi
matam punamakta mana समाज सिबु यानदबदुबु याननब पोरक मतमदा समाज दो चौखट पाइबसी ओहले अदुना कंट्राडिक्शन हाइबसिना तायुंबा नसी असी इन मोशन द थम्मी अदुगा मसिना डेवलपमेंट हाइबसे मसी कंट्राडिक्शन नबसिना पोरे हाइबसी इराबोटना हाइब सभा सिदा यामनम पुंगफाना एक्सप्लेन तवी अदुना यानदबसी यानगदबनी मरमदि मानदब कया लेरबसु अखोई पुन्ना हिंगमिनदब यादे मरमदि चिंगदगी थोकपा पोथोगसे तंपाक्ता पुरक्तब यादे अखोई लंबी थोंगसी पुंदब यादे चिंगी पोषक तंपाकना साबगुमना तंपाक्ता लायेंगदब यादे लारिक तमदब यादे तंपाकी लंबी से फाउदना चांदेलदगी दिमापुरदा माउदा तंपाकी लंबी से फाउदना चत्तब यादे अनु पुंदब यादब कयाम लई अदुगा मानदब कयाम सुलै अदुबु पुन्ना हिंगमिनब हाइबसे मसी यामना तंगाई फदबनी अदुना तोखाई तोखाई खाइदोप हाइबसे यादे अदुना अखोइना यानदब सिंगी अपुनबा मा लेगदबनी मदुदा चौखट पाइबसे ओइगदबनी हाइबसे जनरलाइजम इराबोना जुक्तो फ्रंट असिदा मान सेमलमदाइदा मसी यामना निथिजना माना मसी इराबोना हाइखिबनी अदुना गसाइगे हिल यूनियन दा लेरंबा चेयरमैन सेक्रेटरी सिंह अदु अमुगना माना सोमदा जुक्तो फ्रंट असिदा सेक्रेटरी हाफी इराबोना चेयरमैन ओइखि मदुगी टीम अमा मुक चलगा अखोई नागालैंड दा कोहिमा योगी कोहिमा के लीडर सिंह उनरुई ज्ञान तामिनन हलाई हलागा माउदा दाइहो उनरुई दाइहो सिदा ज्ञान तान वरी सागी राग मणिपुर की राय योगी ने तबियो हाइजकी यागी हलकी पुन्ना यामाय पाकबा इराबोट की अदुगुंबा अखोइगी जुक्तो प्रनदो मदु कोइगी अदुगा ngasi फावबदा इराबोट मणिपुर सिंह ngasi फावबदा कोइना कायदनबा थमलमनी ngasisu मणिपुर असे कायदबा मपुम ओइबा राज्य अमा लेरिबसे मसी इराबोट की खुदोलनी हाइबसी दनी अहन अहानबदा थमजरिबसे